dongh mbuo maaih nyei biauv fai cie fai, dongh longx jiex nyei cie fai, longx jiex nyei biauv fai, longx jiex nyei jaaix jiex ga'naaiv fai, dongh haaix nyungc haih tengx mbuo maaiz duqv mbuo bieqc tin-dorngh? Maaih fai? Ih hnoi mbuo lomh nzoih tengx zorqv mangc gaax, maaih haaix nyungc haih maaiz duqv mbuo nyei lingh wuonh bieqc tin-dorngh? Maaih haaix nyungc haih maaiz duqv mbuo nyei maengc bieqc tin-dorngh yiem oc? Mienh muoz, yiem Tin Deic Douh Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh zeix tin zeix deic, zeix maanc muotc daaih bun mbuo baamh mienh yiem, baamh mienh mangc, baamh mienh gunv, bun mbuo baamh mienh orn baamh mienh nyei hnyouv, siouv baamh mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh zeix maanc muotc daaih bun mbuo baamh mienh goux. Liemh ndiangx mingh taux saeng-kuv nyungc-nyungc hieh zoih bun mbuo baamh mienh goux. Mienh muoz, mv daan mbuo naaic, Tin-Hungh aengx zeix cuotv tin-dorngh daaih bun mbuo baamh mienh yiem. Mv baac mv kang naaic mv zeiz dauh dauh duqv yiem. Dongh baamh gen mv kang, laanh laanh mienh duqv yiem. Mv baac dongh tin-dorngh Tin-Hungh zeix daaih wuov kang naaic, kungx dongh wuov Tin-Hungh mienh duqv mingh yiem hnangv. Dongh wuov ziangh zien nyei sienx Yesu, longc hnyouv nyei sienx Yesu, za'gengh ziepc zuoqv nyei zipv Yesu bieqc daaih yiem ninh mbuo maengc, dongh naaic dauh mienh naaic duqv bieqc tin-dorngh. Tin-Hungh zeix maaih tin-dorngh yaac zeix maaih baamh gen. Baamh gen se benx kouv nyei dorngx, haih daic nyei dorngx, haih mun nyei dorngx, maaih wuom-mueic nyei dorngx, maaih you-nzauh nyei dorngx, maaih daix mienh gux douz nyei dorngx. Tin-dorngh se njien-youh nyei guoqv, baengh orn nyei guoqv, ndaauc nyitc nyei guoqv, dongh yietc liuz maiv haih daic nyei guoqv, maiv wuom-mueic nyei guoqv, maiv mun nyei guoqv, maiv you-nzauh nyei guoqv. Yesu gorngv, Yie mingh mbenc ziangx dorngx dingh hnoi yie daux nqaang daaih aengx oix dorh mbuo sienx ninh nyei mienh caux ninh yiem wuov. Yesu gorngv, Yie yiem haaix, dingh hnoi meih mbuo caux yie yiem wuov. Ih hnoi mbuo hnamv mangc gaax, maaih haaix nyungc haih maaiz duqv mbuo nyei maengc nzuonx nyei fai? Se gorngv mbuo mv sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh. Maaih haaix nyungc haih mingh maaiz duqv mbuo bieqc tin-dorngh nyei fai? Maaih haaix nyungc haih maaiz duqv mbuo bieqc tin-dorngh nyei fai? Mienh muoz, naaiv benx longc jienv yie mbuo maengc gengh jienv haic. Mienh muoz, mouz dauh mienh zueiz jienv naaiv ih zanc, haih longx m'zing, haih gorngv waac, haih yangh jauv, haih tauv qiex, haih nyanc lai-hnaangx, haih hemx mienh, haih zioux mienh, haih hnamv mienh, haih ceix fuqv bun mienh, setv mueiz dauh dauh mienh bueix gong-coux. Mienh muoz, mbuo yaac biaux mv duqv, yie yaac biaux mv duqv. Mbuo maaih hnoi zuqc bueix, yie maaih hnoi zuqc bueix. Mv baac gong-coux naaic, meih bueix jienv coux ziangh hoc, meih hnamv daaih. Se gorngv meih mv sienx Yesu, Tin-Hungh gorngv meih mv duqv bieqc tin-dorngh nor, dongh meih baamh gen zornc daaih nyei ndui-ndui nyei naaic haih maaiz duqv bieqc tin-dorngh nyei fai? Jangx taux ziex nzunc Tin-Hungh nyei jauv, faaux jiex mbong, yangh norm mbong, njiec norm mbong, jiex norm horngz gaeqv ziex norm jou, jiex maengx bung mbaiv gaeqv ziex norm jou, taux haav mbong gaeqv ziex norm jou. Caux nyei sieqv dorn mingh yietc hnoi, lungh ndorm zanc aqv, 10 mong aqv, jiez gorn mingh gaeqv jou aqv. Gaeqv daaih taux hitv deix 4 mong ziouc nzuonx, aeqv, duqv baeqc feix baeqc hmz ndorn hnangv i dauh. Jangx taux Tin-Hungh hnangv yie gorngv mbuox nyei sieqv dorn aqv, haaix ni, m'sieqv dorn aac, meih dorngc aac, meih caux yie naaic mv zeiz gaeqv jou. Tin-Hungh heuc mbuo mingh gaeqv mienh. Yie hnamv ziex nzunc oc, mbuo naaiv Tin-Hungh paaiv daaih mingh gaeqv mienh, se daaih gaeqv jou naaic mv maaih mbuo nyei fuqv. Mbuo gaeqv mienh naaiv maaih fuqv wuov, yie sienx gorngv. Lorz mienh daaih sienx Yesu naaic Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong nyei aqv. Yie hnamv daaih, Tin-Hungh bun mbuo mbienc yiem dorh Ging-Sou mingh orn ninh nyei hnyouv naaic benx mbuo nyei gong hnangv ni. Nyei sieqv mingh gorngv ninh gorngv, Aa, die, yie daic loh. Yangh jienv jauv faaux jienv mbong, die gengh mingh duqv zuqc gorngv jui yie nyiex mi'aqv. Liuz ninh nyei haaix nyungc yie dorh nzengc nyei, ninh kungx-sin mbiaauc jienv biaav mangc gorngv yie daic aqv. Aa, die aac, yie gengh daic loh, gengh mv haih mingh mv duqv, gengh mv haih lamz nzaux aqv. Liuz nyei sieqv gaeqv gorngv jiu, mv zeiz dorh ninh daaih gorngv lorqc. Mbuo fu'jueiv mienh lunx mienh mv mingh jiex lomc oc, kouv nyei, gaeqv duqv 17 dorn njoux aqv. Baamh gen naaiv mbuo lorz duqv ziex cin ziex waanc, mienh muoz, yaac mv gaux lorqc. Mbaatc nor zaangh duqv buangv nyei, mbuo mienh, mbuo mienh norm mbaatc nor zaangh duqv buangv nyei muoz. Norm mbaatc nor zaangh haih buangv, dongh mbuo ciqv daaih wuov norm mbaatc nor zaangh duqv buangv lorqc. Zorqv gu'maeqc guaenx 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 ninh buangv nyei oc. Dongh mbuo norm mbaatc nor ndouv mbuo zaangh duqv buangv. Ih hnoi mingh gaeqv duqv 300, njang hnoi mingh gaeqv 400, gaeqv 500, gaeqv 1000, gaeqv 2000, gaeqv 3000, duqv mbuo gaeqv nzengc. Ih hnoi mingh i norm mbong njormh, buo norm mbong, biei norm mbong, mingh hitv hnangv nyei sieqv nor gorngv daic liuz, yie zuqc call helicopter. Nyei sieqv zuqc mbenc jienv ninh gorngv, Aa, dangh call helicopter naaiv, ninh gorngv. Mienh muoz mbuo gorngv baamh gen naaiv mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh nyei, weic baamh gen nyei jauv daaih mienh muoz naaiv gorngv se maaih deix mienh naaic zunc gorngv baamh gen nyei zinh zoih naaic la'kuqv Tin-Hungh nyei. Nor tov mienh muoz doic mbuo baamh gen zuqc lorz nyanc nyei mv baac lengc jeiv Tin-Hungh mv la'kuqv oc. Aamen. M'ziex zuqc baav yie gorngv deix waac ziouc tiuv zuqc mienh sai hnyouv daaih. Yiem naaiv Maako 8 zaang 36 yiemc Ging-Sou nor gorngv, ninh gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo bieqc hnyouv longx nyei, Yesu gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc. Eix leiz se gorngv mbuo baamh gen nyungc-nyungc mbuo duqv nzoih aqv, mv baac setv mueiz mbuo daic nyei ziangh hoc mbuo maiv duqv bieqc tin-dorngh nor, dongh naaic deix ga'naaiv naaic haih tengx duqv mbuo haaix nyungc? Dongh naaic deix zinh zoih zinh nyaanh nyungc-nyungc biauv, a'jang yie gorngv mbuox mienh lunx mienh, mbuo nyei biauv dongh hlo jiex, taux mbuo guei seix yaac maaiz mv duqv mbuo nyei maengc. Mbuo nyei cie Mercedes, BMW, Lexus, Lamborghini haaix nyungc baac dongh jaaix jiex nyei cie, mbuo guei seix ziangh hoc mbuo yaac dorh mingh yaac tengx mbuo tiuv mbuo nyei maengc mv duqv. Maiv nyungc-nyungc haih tengx mbuo tiuv duqv mbuo nyei maengc se Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv. Aamen. Kungx Ziouv Yesu ganh haih bun mbuo bieqc tin-dorngh, haih bun mbuo guei seix nyei ziangh hoc maaih lamh longc. Ih hnoi haaix dauh nyei maengc maaih Yesu, wuov dauh mienh guei seix ninh nyei maengc za'gengh duqv njien-youh orn-lorqc. Haaix dauh mienh nyei maengc ih hnoi maiv maaih Yesu, se gorngv aav dangh mbuo za'bouc ndorpc zinh naaic daic mingh nor zoux, mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh. Dongh meih nyei nqox yaac tiuv mv duqv meih nyei maengc nzuonx. Dongh meih nyei biauv maaiz daaih wuov yaac mv haih maaiz duqv meih maengc bieqc tin-dorngh aqv. Dongh meih nyei jiem meih nyei nyaanh faaux jienv ธนาคาร wuov, yiem wuov bank wuov, yaac mv haih maaiz duqv meih nyei maengc nzuonx aqv. Mienh muoz, tov mienh muoz hnamv mienh muoz corngh zoux. Mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc haaix zanc taux ziangh hoc. Maaih deix bieqc cie taux ndaamv-jauv bung daic mi'aqv. Maaih deix zungv gaengh ga'ndau jienv ndorpc ndiev za'gengh mbaeqv, biorngh siev njiec ndau se-maangh mborqv zuqc daic mi'aqv. Maaih deix mienh bieqc mingh nzaaux sin dorngx, nzaaux sin bung, nzaaux mba'pietv ndorpc daic yaac maaih. Mbuo nyei maengc hnangv mouc nor, tui mingh tui daaih hnangv. Ih hnoi nyei sic mangc mv baac njang hnoi nyei sic. Yesu gorngv nyei waac naaic, ninh gorngv maiv ninh mbuo bieqc hnyouv, gorngv longx ninh mbuo bieqc hnyouv, bun mbuo za'gengh oix bieqc hnyouv longx nyei, mv maaih haaix nyungc haih maaiz duqv mbuo nyei maengc bieqc tin-dorngh aqv. Ninh mbuox mbuo ndaangc aqv. Maiv maaih haaix nyungc haih maaiz duqv bieqc, kungx Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv haih maaiz duqv bun mbuo bieqc tin-dorngh aqv. Mbuo zuqc sienx ninh, mbuo zuqc zipv ninh, mbuo zuqc sienx kaux Yesu. Setv mueiz Yesu yiem haaix mbuo yiem wuov. Meih benx doctor, benx lawyer, setv mueiz meih nyei maengc mv duqv bieqc tin-dorngh, maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Mbuo maiv duqv bieqc tin-dorngh weic mbuo ndortv zuqc yietc joux waac mv duqv gorngv, se gorngv, Ziouv aac, yie se zuiz-mienh. Ih hnoi yie oix bun meih zoux nyei Ziouv gunv yie, goux yie. Dongh naaic joux waac mbuo mv gorngv hnangv, mbuo zinh naaic pietv tin-dorngh duqv bieqc, mienh muoz. Yie tov mienh muoz hnamv mangc gaax, nduqc joux waac i joux waac hnangv, mbuo gorngv dangh gauh longx jiex, mienh muoz. Zoux mv gorngv joux waac. Mv zeiz heuc mbuo mingh maaic gong bietv gong ziex hnoi ziex aanx nyei. Ninh heuc mbuo gorngv, Yie se zuiz-mienh, Ziouv aac. Tov meih bieqc daaih yiem yie hnyouv, zoux nyei Ziouv gunv yie, goux yie. Gorngv mbuo naaic nyei setv mueiz mbuo guei seix m'zing nqipv nyei ziangh hoc, fin-mienh bieqc daaih dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh bieqc tin-dorngh yiem wuov njang-laangc nyei guoqv, njien-youh haic nyei guoqv, yietc liuz yietc seix nyei guoqv. Mienh muoz, yie gorngv zuqc, mbuo sienx Yesu aqv, duqv bieqc tin-dorngh. Ih hnoi mbuo hnamv longx nyei mangc gaax oc, mbuo mingh yiem norm dorngx. Weic zuqc yiem tin-dorngh Tin-Hungh maaih buonv sou heuc ziangh maengc daan. Mouz laanh sienx Yesu nyei mienh nyei mbuox zungv oix zuqc fiev njiec wuov norm ziangh buonv sou nyei ziangh maengc daan. Ging-Sou gorngv haaix dauh nyei mbuox duqv fiev njiec ziangh maengc daan liuz, ninh yaac mv sortv guangc aqv. Mbuo zipv Yesu mi'aqv fai? Se gorngv mbuo zipv Yesu nor, mbuo nyei mbuox yiem wuov ziangh maengc daan. Se gorngv mbuo mv gaengh zipv Yesu nor, mbuo nyei mbuox mv maaih yiem wuov ziangh maengc daan. Se gorngv haaix dauh nyei mbuox mv yiem ziangh maengc daan, taux Yesu caux jienv fin-mienh daaih nyei ziangh hoc, dongh naaic dauh mienh mv haih duqv bieqc tin-dorngh aqv. Weic zuqc nyaiv zipv Yesu, ninh maiv oix zipv Yesu, maiv oix nyiemc Yesu, Yesu ziouc maiv haih nyiemc ninh. Tin-dorngh maaih njang-laangc buangv nzengc. Maaih njien-youh buangv nzengc, maaih orn-lorqc buangv nzengc, weic zuqc yiem Laauc Yaangh 21 zaang Ging-Sou gorngv, tin-dorngh maiv maaih wuom-mueic, maiv maaih mun, maiv maaih you-nzauh, maiv maaih daic, maiv maaih nyiemv. Tin-dorngh benx zueiz haic nyei guoqv. Haaix dauh mv oix mingh tin-dorngh? Naaic aqv. Maaih haaix dauh yiem naaiv mv oix mingh tin-dorngh? Haaix dauh oix mingh ih hnoi mbenc ziangx mbuo nyei maengc? Haaix dauh oix aav dangh mingh tin-dorngh mbenc ziangx mbuo nyei maengc? Haaix dauh oix njang hnoi mingh tin-dorngh mbenc ziangx mbuo nyei maengc? Haaix dauh oix hnangv hnoi mingh tin-dorngh mbenc ziangx mbuo maengc? Haaix dauh oix dieh hnyangx da'faam hnyangx fai ih naaiv mingh 10 hnyangx da'faam hnyangx mingh tin-dorngh, oix zuqc mbenc ziangx mbuo nyei maengc? Oix zuqc maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc, zipv Yesu. Zipv liuz Yesu mbuo mv zuqc nzauh mienh muoz. Butv baengc mbuo yaac duqv mingh tin-dorngh. Za'bouc ndortv daic mbuo duqv mingh tin-dorngh. Mbuo mv zuqc nzauh. Yesu mbenc ziangx tin-dorngh bun mbuo mingh oc. Mbuo duqv mingh tin-dorngh. Aengx gorngv mv zeiz Yesu mv baengh fim, mbuo duqv bieqc tin-dorngh se weic mbuo ganh mv zipv ninh, mbuo ganh mv sienx ninh, mbuo cingx daaih pietv bieqc tin-dorngh. Mbuo maiv dorngx goix haaix dauh. Yiem naaiv Yo^han 14 zaang da'3 yiemc, Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Wow! Maiv dauh gauh longx naaic, mienh muoz. Maiv dauh gauh longx jiex Ziouv Yesu Giduc aqv. Ninh gorngv, Yie mingh mbenc ziangx dorngx se liuc leiz ziangx dorngx. Liuc leiz se completely prepared for you yiem heaven. Naaiv mbuo za'gengh oix zuqc orn duqv hnyouv yaac buangv hnyouv, buangv liuz za'gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc nyei. Sienx Yesu mienh maiv haih dorngx orn duqv hnyouv camv haic, weic zuqc Tin-Hungh mbenc ziangx tin-dorngh bun mbuo mingh. Yesu se yiem tin-dorngh, mbuo bieqc tin-dorngh, mbuo caux Yesu yiem, mbuo zuqc sienx Yesu, oix zuqc gan longx Yesu. Mv zeiz la'guaih, mienh sienx naaiv mv fungc zoux la'guaih sienx naaic, mv zeiz oc. Mv zeiz auv sienx naaiv nqox la'guaih sienx, mv zeiz nqox sienx auv la'guaih sienx, mv sienx mv duqv, mv sienx ninh mv longc nyei fai, ninh guangc nyei fai, mv sienx ninh mv hnamv nyei fai la'guaih sienx. Nyungc naaic mv duqv bieqc tin-dorngh. Za'gengh mbuo ganh nyei hnyouv ziepc zuoqv nyei koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih gorngv, Yesu aac, yie gengh gan meih naaiv mingh douc gan meih yietc liuz seix aqv. Dongh nyungc mienh naaiv mv pietv tin-dorngh aqv, mienh muoz. Dongh wuov gamh nziex auv gamh nziex nqox sienx deix naaic pietv tin-dorngh aqv, mienh muoz, mbuo muoz pietv ziangx tin-dorngh, weic zuqc mbuo mv za'gengh sienx. Yiem naaiv Lomaa da'10 zaang da'10 yiemc, da'11 yiemc Ging-Sou gorngv, weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Ging-Sou maaih joux waac gorngv, haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh zungv maiv nyaiv. Eix leiz se mv nyaiv joux waac se mbuo mv zuqc bieqc deic nyuoqc, mbuo mv zuqc mingh souv wuov deic nyuoqc, mbuo duqv mingh souv wuov tin-dorngh, mienh muoz. Ih hnoi mbuo oix nyiemv jienv wuom-mueic liouc jienv njiec jienv laangz jienv caux njiec deic nyuoqc fai? Mv fai mbuo oix njien-njien-youh-youh nyei cangx jienv hei bieqc tin-dorngh? Yiem mbuo ginv, mienh muoz, naaiv longc jienv oc.